I biak Pasian minthang semsem ta hen. Tuni-in ah hong pai mimal khat kim ciat, na pai lam uh sangin na ciah lam un ah Topa thu tawh a ciah kim dingin Topa Pasian in thupha hong pia ngiat ta hen. Thu ngen ni. Hong it Topa, lungdam ung. Tuni-in ah Topa, kicingtak lo na ta keimah, muk le kam zangin Topa, nangmah nong gupkhiatna thu, nong hehpihna thute Topa pulak thei dingin ka nuntakna hute hong kawm lai na hih manin tung lungdam thu hong puak masa ing. Nangmah in Topa, na thute ka pulaknate ah keima theih nai lo zaw in, nangmah in Topa, kisam na sakte hong pulak khiasak inla, a za ngai mimal tungah zong Topa, leihoih a khaici a kia bangin Topa, amaute in thuman thutak phawk thei-in, nangma tungah Topa, zungthuk a khakna kammalte nong suahsak ding utin, natkhuami Jesu Khrist min suangin a thakin na khut kuang muanan sungah kong kiap vanglian kong biak uh Pa Pasian. Lungdam ngiat ei maw taw, tuni-in ah Topa in ah hu hong kawm lai-in ah, hih ci bangin ah ama hoihna pulak thei ding, Jesu Khrist gupkhiatna thu pulak thei dingin ah ka nuntakna hong hawisak lai ahih manin ah, a masa penin Topa Pasian tungah lungdam ko masa ing. A nihna ah hih ci bang hun vaihawm ahi maw taw, hiah Sia Cincin ahi zongin ah makaite a kuamah khempeuh in nong deihsakna tawh hun nong piak man un ah zong lungdam thu hong puak nuam lai ing. Hi-in ah tuni-in i gen ding thu pen a theisate adingin ah a kilimaina hi ding hang a, a thei nai lote adingin ah a kiphawk, i kihilhna, i kitheihsak nopna hi ci-in ah pulak nuam masa ing ei. Hi-in ah kong pulak ding thu pen Pasian kammal hi-in ah Lai Siangtho lemtek ding hi hang, i vekin sim ding hang a, tua ciangin ah Pasian kammal i deihna ken tomno no in ah hong gen ding hing. Lai Siangtho tang pen tang 20 val deuh kim khawng hi in cin. Ei hang sawt lo ding maw? Praise and worship makaite khempeuh zong Topa Pasian in thupha hong piaksak ngiat ta hen aw. Nakpi takin lungdam hang ei, nuam mahmah khin maw taw. Mi khempeuh tuisuah khinin hong um ing. Bang hiam cih leh phatna biakpiakna sungah Topa in hong ompihna, nuamsa mahmah. Kei bang phatna biakpiakna ahih nak leh, hih gupkhiatna late ahih nak leh ka khitui a luang den hi. Bang hiam cih leh mite mai le Pasian mai-ah kicintakna a nei vet lo, hih ciang a tung dena gangpiang i cih mah banga maw, Israel mite Egypt saltanna panin ah Pasian a khut tawh kaikhia in ah, a khapsa hi a pu a pa tunga khapsa Khanaan gam nuam, inn hoih lo hoihte, amau phu loh lam loh innte, gah hoih, gah kungtung panin ah gah limcite na nek uh ciangin, Egypt saltanna panin ah hong kaikhia na Pasian uh na mangngilh loh nading un ci-in ah, a tu a ta khangah a gen sawnsawn ding ci-in ah Mosi tungtawnin ah na na vaikhak hi. Tua mah bangin ah hih ciang ka tun theihna pen Pasian hang hi ci-in ah, a masa in ah ka mangngilh loh nading le ka tu ka ta khangah hihte a kisutsut nadingin ah ka deih bulpi pen hi a, inn thunget khawng i pai ciangin ah ka gen bulpi in bang hiam cih leh tua gangpiang hi. Thuhilhkikna a lian 8na sung dena hong Lai Siangtho sim teng mah hi a, tua teng pen midang in gen ding, inn thungetna pulak khawngah mi lungdamna tua bang khawng pulak kul kei a ci zong tampi tak om kha ding. Ahi hang bang hang hiam cih leh eite pen ninphual panin hong lamto in ah, leivui pan hong domto a tate hi mawk i hih manin ah, tua auhci lot ding pen phal lo hi Pasian in maw. Tua ahih manin ah ka gen bulpi inn thunget lakna khawng ahi ta leh, inn hoih lo hoihte nei mite tungah hi ta leh ka gen bulpi pen hi a, tua mah bangin ah nang le kei pen Israel mite Khanaan gam zuan a kalsuan, Egypt saltanna panin ah a hotkhiat Khanaan gam a ciamna leitang zuan a a kalsuante mah tawh a kibang i hi hi ci-in ah zong pulak nuam hi hang. Tua pen zong koi ah kimu hiam cih leh Korintu laikhak masa lian 10na sungah sim leng na kimu hi. Bang hang hiam cih leh Korintu laikhak masa lian 10 a neu 6 pan 11na kikal a maw khat ah na sim leu cin ah, leitung hun bei kuan a om eite adingin ah hilhkholh nadingin a kiciamteh hi ci ve. Bang hang hiam cih leh Egypt saltanna panin ah Pasian in ah a khut tawh a kaih Israel mite bang dia Khanaan gam a vekpi vua tun lo, a ciam hotkhiatna ngah khin napi in ah, ahi hang bang hanga Khanaan gam a vekpi vua zuan lo cih pen tulai i tapidaw nuntakna tawh hong genteh Pasian kammal hi ci-in ah gen nuam hi hang. Hi-in ah hun na ngah uh ciang tua mun zong na sim vo, tua bel la kei ngei tuni-in ah. Ahi ve, i theihsa sa maw taw, bang gen ding ka hiam, bang gen lo ding ka hiam ci-in ah Sia Cin Cin in ah nung in ah hong gen tak ciangin ah ka gen nop tam mahmah hi. Ka gen ding pen tam cih ta tam, ahi hangin ah bang gen masa ding a bang gen lo ding ka hiam cih pen ka lungka hi. Bang hiam cih leh gupkhiatna thu, Pasian hong hehpihna thu kitel lo ahih manin ah, a tel a om mah bangin a tel het lo, pawlpi sungah midangte gen nai kei ni ei, pawlpi sungah a tel lo tam mahmah ahih manin ah, tua gupkhiatna thu pen a mong pan hong pan ding hing. I theihtheihsa, pawlkhatte adingin naupang vai zong hong hi khanteh. Ahi hangin ah a patna panpan ding hang. Bang hang hiam cih leh leitungah mawhna hong kipatna, mawhna om kei leh eite gupkhiat ding kisam lo ding cih pen Pasian kammal tung mu hi hang. Tua ahih manin i sim masak dingin ah Piancil a lian 2, a neu 15 pan 18na, Lai Siangtho na lem tek unla, Lai Siangtho a sim ni maw? Piancil a lian 2, a neu 15 pan 18 ciang ci ni in ah a kipan pah hi ni ei. Piancil a lian 2, a neu 15 pan 18 ciang. Topa Pasian in mipa la-in Eden huan kho-in a kem dingin koih hi. Topa Pasian in mipa thu pia a, na ut ut in huan sung singkung gah khempeuh na ne thei ding hi. Ahi zongin a sia theihna gah na ne kei ding hi. Bang hang hiam cih leh tua na nek ni-in na si ding hi, a ci hi. Topa Pasian in mipa a guak a om ding hoih lo hi. Ama adingin Tua zah ci ni maw? Tua ahih manin ah hih ka deih thu in bang hiam cih leh, Topa Pasian in mipa la-in Eden huan kho-in a kem dingin a koih hi. Eden huan kho dinga a koih mipa Topa Pasian in ah Adam pen Eden huan kho dingin a bawl hi a, Eden huan sungah amah guak om ding kilawmsa lo, hoihsa lo ahih manin ah a neu 18na amah a huh ding, amah guak om ding hoih lo hi. Amah ading a kituak a huh ding ka bawlsak ding hi, ci hi. Tua ahih manin ah numei pen Eden huan a kipanin ah pasalte a huh dingin ah hong kikoih hi a. Tua ahih manin ah Pasian in ah bangci, Eden huan panin ah mawhna hong kipan. 16na, a neu 16na, Topa Pasian in mipa thu pia a, na ut ut in huan sung singkung gah khempeuh na ne thei ding hi. 17na ah, ahi hangin a pha le a sia theihna singkung gah pen na ne kei ding hi. Bang hang hiam cih leh na nek ni-in na si ding hi, a ci. A si pah hia guai? Si pah lo mate. Tua ahih ciangin bang sih nai ding hiam ci-in ah den ciang gensuk ding hi hang. Tua ahih manin ah Eden huan kho dingin ah Pasian in ah Adam na koih a, tua a huh dingin ah Eve na na pia a, tua munsan panin ah a neu 16 le 17na ah Pasian in thu khat na pia, huan laizanga singkung gah khempeuh na ne thei ding. Ahi hang sia le pha khen theihna na ne kei ding hi, ci citciat hi. Tua ahih manin mawhna hong pianna pen bang hang hiam cih leh Pasian thukham palsatna. Ci-in ah mawhna, leitungah mawhna hong pianna pen thukham palsatna, thupiak man lohna hi ci-in ah na na ciaptehsak ding un deih hing. I sim kik nop ah Piancil a lian 3 a neu 1 pan hi-in ah, 1 pan 12na ciang hi-in ah, tua deudau sim kei ni-in ah, bang pan sim ding hiam cih leh, a neu 5na pan 12 kikal teng sim ni maw? Piancil a lian 3 a neu 5 pan 12 kikal teng. Cih leh tua singgah ne uh dinga a pha le a sia thei-in Pasian tawh na kibat ding lamtak uh Pasian in thei hi, a ci hi. Tua ahih ciangin singkung a hoihna mit in sak dingin ciangin singgah loin a ne hi. Amah in singgah pasal pia a, a pasal in zong a ne hi. A nek khit phetin amaute gelin kua phawk uh a, a guaktangin a om lam uh kithei uh hi. Amaute in theihtelna in tuan bawl uh hi. A nitak ciangin huan sungah Topa Pasian hong paina ging amaute in za uh a, Topa Pasian muh loh dingin mipa le a zi huan sungah sing bu uh hi. Ahi hangin Topa Pasian in mipa samin amaute kiang a ci hi. Amah in, nangmah sungah ka za a, ka lau hi. Bang hang hiam cih leh ka guaktangin om ka hih manin ka bucip hi, a ci hi. Amah in, na guaktang a na omna kua in hong theih ahi hiam? Na nekha na hi hiam? Ci hi. Mipa in, kei tawh a om dinga nong piak numei in singgah hong pia a, ken ka ne hi, ci hi. Tua zah ci ni maw? Tua ahih ciangin ah huan sunga singgah nek loh ding, a neu 11na ah amah in, na guaktanga na omna kua in hong gen ahi hiam? Na nek loh dinga kong thupiak singgah nekha na hi hiam? Ci hi. Tua ahih manin ah mawhna hong kipatna pen Pasian thupiak palsatna pan hong kipan hi a, tua pen mawhna hong kipatna pen thupiak man lohna pan. Eden huan panin ah, Eden huan panin ah mawhna hong kipanin ah, tua pen koi ah hong kimu hiam cih leh Roma lian 5 a neu 12na pan 19na ciang hi. 12na sim masa ni maw? Roma lian 5 a neu 12na ah. Roma lian 5 a neu 12na. I muh le sim ni maw? Mi khat hangin leitungah mawhna hong om a, tua mawhna hangin sihna hong piang hi. Mi khempeuh mawh uh ahih manin tua bang zia-in mi khempeuh tungah sihna hong tung hi. Kua hang ei ta? Eden huan Pasian thupiak man lohna hangin ah Pasian, Topa Pasian in mipa thu pia a, Piancil a lian 2 a neu 16na, 17na ah thu pia in ah, tua thupiak a man lohna hangin ah, tua mi khat hangin ah mi khempeuh mimawh hi ci-in ah Pasian hong ciamteh hi. Tua pen hotkhiatna i kisapna hang bulpi ci ni maw? Hi in ah a neu 17 le 19na sim ni ei, 17 le 19na, Roma lian 15, Roma lian 5 a neu 17 le 19na, 19na ciang. Bek hang, mi khat bek. Ahi, Jesu Khrist hangin nakpi takin a lian Pasian hehpihna le mihoih a sanna a ngah mite nungta in thahat zawkan ding uh hi. Tua hi a, khialhna khat in mi khempeuh tungah thukhenna tungsak ahih bangin gamtat hoih khat in mi khempeuh khahin nungtasak hi. Mi khat hangin manin mi mawhsak mah bangin mi khat in thu a man hangin mi tampi in Pasian tawh kipawl theihna ngah ding uh ahi hi. Tua ahih manin ah Jesu Khrist in ah Pa Pasian thu hong man manin ah, tua Eden huan sunga Pasian in ah mi khat hangin ah leitung mi khempeuh mawh hi hong ci in ah, tua i Lai Siangtho sim Roma lian 5 neu 12na sungah mi khat hangin leitungah mawhna hong om a, tua mawhna in mi khempeuh si hi ci ven maw? Bang sihna hi ta? Pasian tawh kizopna, Pasian tawh kigal neihna, Pasian kha tawh i kizopna gal, kha tawh i kizopna kitat ahih manin ah mi khempeuh pen Eden huan panin ah mi khat hangin ah mawhna hong piang a, tua mawhna hangin ah mi khempeuh kha thuah misi hong ci hi. Tua teng pen a tom pakin ah mawhna hong kipatna thu ci ni. Ka thulu dingin ah sansan in ah thulu pen thulu nga khong guan ing in ah, leitungah mawhna hong kipatna a masa tua hi a, tua zomah Pasian hong hehpihna hangin mawhna le sihna a piangsak pan hotkhiatna. A thumna ah hehpihna omzia le thukham nei lote. A lina ah thukham nei Jew mite. A ngana ah upna hangin Pasian tawh a kipawl khin sa mite nuntak ziate. Cih bangin ah, hih bangin ah thulu tuamtuam hong guan hi ing. Thugen siamte hi leh hihte pen sermon nga guk bang suah thei kha ding hi. Ahi zongin ah ken a tuamtuamte tawh hong behlap lo ding ka hih manin ah Lai Siangtho mah siksanin Lai Siangtho mah lemin ah tua teng tawh kikum toto ding hi hang, tua danin ah. Tua hi leh a thulu nihna ah Pasian hehpihna hangin mawhna le sihna a piangsak pan hotkhiatna i ngahna koici dan hiam ci-in ah, sim nuam hi hang ei. I sim masak dingin ah Matthai lian 1 a neu 21na sim nuam masa ing ei. 21na ah bang na gen hiam cih leh, Matthai lian 1 a neu 21na ah, a zom ah Johan a lian 3 a neu 16 i theihtheihsa. A zom kik ah Roma lian 10 a neu 10. Matthai lian 1 a neu 21na ah bang na ci hiam cih leh, i muh leh simkhawm ni maw? Amah in tapa khat ding a, tua tapa in ama mite a mawhna uh pan honkhia ding ahih manin ama min dingin Jesu na phuak ding hi, ci-in thu a gen hi. Tua hi leh hih mun sanah tapa a neih ding Jesu in ah ama mite honkhia ding ci ven maw? Tua hi leh ama mite kuate hi diam cih den ciang gen suksuk ding hi hang. Tua ahih manin ah i sim kik nop ah Johan a lian 3 a neu 16na lot ngah ni maw taw. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin a tapa neihsun hong piak dongin leitung mite hong itna hong lak hi. Tua ahih manin ah Pasian in tapa khat a neihsun leitung mite mawhna honkhia ding, mawhna pana honkhia dingin ah Jesu Khrist hong kipia a, tua pen eite in ah Eden huan sung panin ah mawhna, Pasian thupiak man lohna hangin ah, Adam in ah Pasian thupiak a man lohna hangin ah eite tungah a mawh nai lo, a suak nai lote nangawn mihing ahih nak leng suah khit nak leh mawh nei-in a suak vive hi hang ci-in ah i phawk ding, i theihsa banah a kiphawksak kik nuam hi hang ei. Tua hi leh i sim kik nop ah Roma lian 10 a neu 10na ah bang na gen lai hiam cih leh, sim nuam lai ing ei. Roma lian 10 a neu 10na ah bang hang hiam cih leh, i lungsim ah i up taktakna hangin Pasian tawh kipawl theihna kingah a, i kamin i genna hangin hotkhiatna a kingah ahi hi. I lungsim ah i up taktak theih nadingin ah Jesu in ah keima tangin si hi ci-in ah, den a i sim ahi Johan a lian 3 a neu 16na ah Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin a tapa khat neihsun a piak dongin leitung mite hong it hi. Bang dia hong it hi a, eite mawh hi hong cihna panin ah hong tan dingin ah Jesu Khrist hong kipia a, tua pen i up i sanna panin ah, mawhna panin ah hotkhiatna ngah hi hang. I sim kik nop ah Efesa lian 2 a neu 8 le 9 i theihtheihsa mah hi. Efesa lian 2 a neu 8 le 9na sungah, eite hong bawlpa pen note upna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note thalawhna hangin a ngah hi lo na hi. Pasian hong hehpih piak hong ahi hi. Note hanciamna tawh a ngah hi lo na hih manun na kisialh nading uh a thu om lo hi. Tua leh upna hangin ah Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna i ngahna pen koici dan hi ta? Eden huan panin ah Pasian in ah mipa thupiak a man lohna hangin ah mi khempeuh mimawh ci-in ah hong tatmat hi. Tua pen den a i simsa hi maw taw. Rom lian 5 neu 12na sungah mi khat hangin leitungah mawhna hong om a, tua mawhna hangin mi khempeuh si hi maw taw. Tua i theihtheihsa. Tua pan hotkhiatna i ngah theih nadingin bangci, Pasian tawh kigalkim lai, Pasian tawh kilemkiksak ei ci-in ah Lai Siangtho sungah mun tampi takah mu thei hi hang. Tua ahih manin ah hotkhiatna, Pasian hehpihna hangah hotkhiatna i ngah theihna pen upna hang bek ahi na, thukham zuihna hang hi lo ahi na, thukham zuihna hang kalna, Pasian tawh kipawl kik theih nading, hotkhiatna i ngah theih nadingin ah Efesa lian 2 neu 8 le 9na sungah note upna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna ngah na hi uh hi. Tua hi leh gamtat ding, gamtat pha i gamtat ding i gen tak ciang hotkhiatna ngah nading thu a kigen ahi lai dia? Hi nawn lo. Hotkhiatna ngah khinsa mite, Efesa lian 2 neu 10na sung bang ci a, Pasian tawh kipawl khinsa mite bang ci? Eite a hong bawlpa pen Pasian hi a, Jesu Khrist tawh i kipawl ciangin i nuntakna ah gamtat hoih a nei dingin a hong bawl ahi hi. Hih pen eite omzia dingin a na ngaihsut kholhsa hi. Tua ahih ciangin ah singlamteh Paul in bang ci hiam cih leh, singlamteh tungah Jesu Khrist a sih laitak man kei zong ka milui hihna a si khin hi ci hi ve. Tua ahih ciang mi thak hihna i neih theih nadingin ah Efesa lian 2 neu 8 le 9na sungah upna tawh i ngah hotkhiatna hi a, Pasian tawh kipawl theihna hi a, tua kipawl khinsa mite pen Efesa lian 2 neu 10na sungah gamtat hoih a nei dingin ah i ngeina thak dingin ah Pasian a seh kholhsa hi. Tua ahih manin tua kipanin ah piangthaksa mite, nang a kei a kipanin ah kuamah khempeuh in ah gamtat hoih ding a kigen ciang gupkhiatna ngah nading nawn lo hi, ci-in ah gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh tua gel pen kigen khawm ahih manin ah kinialna tampi tak om hi. Bang hang hiam cih leh Paul mahmah in zong bang ci? Korintu laikhak nihna lian 5 neu 10na sungah bang ci hiam cih leh, na Khristian mipihte uh mawhsakin thu khen kei un. Eite khempeuh pen leitung pumpi tawh i nuntak lai i gamtatna bangbang Jesu Khrist mai-ah thusitna thuak ding hi hang ci hi ve. Tua mite gupkhiatna ngah khinsa mite. Tua ahih manin ah gupkhiatna i ngah theih nadingin ah, Pasian tawh i kilem theih nading, Eden huan pan mipa hangin ah Pasian tawh mi khempeuh a kigal hi hang a, tua kigalna panin ah Jesu Khrist hong kikhamin tua in palai hong sepna pan i upna tawh i ngah Pasian hehpihna hanga hotkhiatna i ngah pen Efesa lian 2 a neu 8 le 9 hi a. Efesa lian 2 le neu 8 le 9 hi a, tua pen Pasian hehpihna tawh, upna tawh i ngah. Dena i pulak ahi. Maw taw, i lungsimah, Roma lian 10 a neu 10na sungah, i lungsimah umin i up taktakna tawh i kam a i pulak khiatna hangin ah hotkhiatna kingah. Tua ahih ciang i teci panna pen bang ei ta, hotkhiatna ngahna. Jesu Khrist i hong gupkhiatna thu ka um taktak hi, ka kamin ka pulak hi, tua pen hotkhiatna. Upna tawh i ngah hotkhiatna a gennopna hi ci-in ah gen nuam ing. Tua ahih manin ah hotkhiatna thu i telna hi a guai. Hotkhiatna i cih pen gamtatna hong kal lo. Bang hang hiam? Upna tawh Pasian hong hehpihna hangin ah Jesu Khrist keima tang dingin ah si hi ci-in ah, singlamteh tungah keima tang dingin ah si hi ci-in ah i up taktakna hangin tua pen hotkhiatna kingah a. Tua pen koi pan? Eden huan Pasian thupiak man loh mipa hangin ah mi khempeuh mimawh suak a, tua mimawh i hih manin ah eite pen kha thu ah misi hi hong ci hi ve. Kha thu ah si. Tua ciang kha thu ah nungta kik dingin ah nang le kei in ah sepna hong kal lo a, upna bek hong kal hi. Ahi hangin ah tanglai in ah Israel mite, Judah mite pen bang tawh na kal hiam cih leh, Jesu Khrist hong pai ma-in ah thukham tawh Pasian tawh kipawl theih nadingin ah Mosi tungtawn panin ah Pasian in, Pa Pasian thu na pia a, ahi hang tua thukham piakna tawh kuamah Pasian tawh kipawl zawhna na ngah lo hi. Tua ahih manin ah, Pasian thugen kei a kipan a kuakua i zong maw taw, eite thukham zuih lahna panin ah hong honkhia hi mawk cih lo ding hi hang. Bang hang hiam cih leh Pasian in nang le kei pen Gentile mi hong ci ahih manin ah thukham nei lo teng ci hi. Ken cia Lai Siangtho sim ding. Tua ahih manin ah, Efesa lian 2 neu 8 le 9na sungah hong cih mah bangin ah upna tawh i ngah hotkhiatna pen bang dong hiam cih leh, Kolose lian 2 a neu 14na sim ding e, Kolose lian 2 a neu 14na ah bang ciang hiam ci-in ah i na kan tak ciangin ah Kolose lian 2 a neu 14na ah bang na gen hiam? Eite adingin a hoih lo i mawhna a kiciaptehna khempeuh hong phiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhcipin a beisak ta hi. Tua leh a kiciamtehsa khempeuh kilhcip ci leng maw, hong pai lai dingte kilhcip cih bang om thei diam? A kiciamtehsa khempeuh, i piana kipan i gamtatna hoih lo, Pasian deih loh gamtatna le ngaihsutna khempeuh pen Jesu Khrist in ah singlamteh tungah kilhcipin a beisak hi ci-in ah Kolose lian 2 a neu 14na sung mu hi hang. Tua ahih manin tua kipan pen Pasian tawh eite pen pawlkhat, Pasian in hong ciamtehna Efesa lian 1na sungah bang ci ei ta? Efesa lian 1 neu 11na sungah maw, 12na sungah Pasian in ama kha tawh hong ciamteh hi ci ei maw? Tua ciang ei pen Kha Siangtho neite i hih manin ah Kha Siangtho gah in bang hiam, Pasian deih thu in bang hiam ci-in ah i na kan tak ciangin ah, dena Efesa lian 2 neu 10na sungah Eite hong bawlpa pen Pasian hi a, Jesu Khrist tawh i kipawl ciang i nuntakna ah gamtat hoih a nei dingin Pasian in hong sehsa hi. Hih pen eite omzia dingin nan ngaihsut kholhsa hi. Bang hang? Ama sisan tawh a leisa mite pen ama ahi ta hi ven. Aina, ama thu mang dinga Topa in hong leisa hi ve. Tua ahih manin ah, tua ciang Pasian hong gupkhiatna, mawhna le sihna piangsak thei panin ah hotkhiatna i ngahna tua ciang ci ni. Tua hi leh hehpihna omzia le thukham nei lote. Ei pen thukham zuihlahna pan hong tankhia khawng mawk cih mawkmawk thei hiang. Ei Gentile mite maw, eite tungah thukham hong kipia dek lo hi ci-in ah gen nuam masa hiang. Bang hang hiam cih leh Pasian kammal in eite pen Pasian nei lote, lamet nading nei lote, leitungah om mawkmawk mite na hi uh hi ci hi ve. Tua pen koi kimu? Efesa lian 2 a neu 12na ah na sim vo. Efesa lian 2 a neu 12na ah bang na gen hiam cih leh, Efesa lian 2 a neu 12na ah na muh vua le sim ni maw? Tua hun lai-in Khrih tawh Pasian teel Israel minamte hi loin a pualam mite na hi uh hi. Pasian in ama mite tungah piak dingin a ciam thute zong a ngah dingte na hi kei uh a, Pasian nei lo, lamet ding nei lo, loin leitungah a om na hi uh hi, ci zen ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian nei lote hi ve. A dahhuai dan dina, Matthai lian 1 neu 21na, Jesu in ah ama mite mawhna honkhia ding a hong pai. Tua pen hehpihna omzia a gen nuam kai maw? Ama mite mawhna honkhia ding. Nang le kei pen ama mi zenzen lo. Bang hang hiam cih leh hih Lai Siangtho in Pasian nei lo, lamet nading nei loin leitungah om mawkmawkte na hi uh hi, ci hi. Tua ahih ciangin ei pen Pasian nei lote i hi ve. Tua i sim kik nop ah thukham nei lote hi leuleu ei. Thukham zuihlahna pan hong honkhia khawng i cih khak zenzen leh ei cikin Pasian thukham hong pia ngei hiam cin kidong leng, cikmah in Pasian thukham pia ngei lo ei Gentile mite. Rom lian 2 a neu 12na. Rom lian 2 a neu 12na ah. I mu hia? Moses thukham a nei lo Gentile mite a khialh uh ciangin thukham nei lopi mahin siatna thuak uh a, Moses thukham a nei Jew mite a khialh uh ciangin tua thukham tawh kizui-in amaute tungah thu kikhen hi. Moses thukham a nei lo kuate ci ta? Gentile mite ci. Tua ahih manin ah thukham zuihlahna pan eite hong honkhia hi i cih nading thu om lo hi ei a dingin maw? Tua ciang Pasian hehpihna a om theih nadingin ah amaute a kinial phot. Amaute i cih kuate? Jew mite a kinial phot. Jew mite up theih lohna pen nang le ken Pasian mi i suah theih nading, Pasian hehpihna i ngah theih nadingin ah amaute kinawlkhin phot hi cin zong behlap nuam lai hang. Tua ciang i sim kik nop ah Korintu laikhak masa lian 9 a neu 21na. Korintu laikhak masa lian 9 a neu 21na ah bang na gen lai hiam cih leh, simkhawm ni i muh leh. Tua mah bangin Jew mite thukham in a huam loh Gentile mite lakah na ka sep ciangin amaute gah zawh nadingin Gentile mite mah bangin ka gamta hi. Bang hang hiam ciangin Pasian thukham a zui lo cihna hi lo a, Khrist thukham zui-in a gamta ka hi. Hih a gelhpa pen kua hi ta? Paul uh mate. Paul in ah Gentile mite, Jew mite thukham a nei lo Gentile mite lakah thu ka gen ciangin ci hi ve. Tua ahih manin ah nang le kei in ah thukham cikmah Pasian hong pia ngei lo. Bang hang? Pasian tawh kipawl theih nadingin ah Jew mite bek a kipia hi a, nang le kei Gentile mite pen thukham nei lote ci-in ah Pasian kammal hong gen ngekngek hi. Tua ahih manin ah Pasian nei lo, thukham nei lo, lamet nading nei lo a leitungah a om mawkmawkte Pasian hehpihna i ngah theih nadingin ah Pasian in ka mi a cih Israel mite a nial phot hi a, amaute kisan lohna, amaute up theih lohna hangin ah nang le kei in ah amau munah amau i thupha ngahte a ngah thei hi. Abraham thupha ngah i cih pen bang hiam cih leh, Jew mite a ding bek a Pasian kammal i a sehsa hi a, ahi hangin ah tua khempeuh pen Jew mite ading bek hong suaksak lo in nang le kei thukham nei lo, lamet nading nei lo, Pasian nei lote Lai Siangtho in hong ci ahih manin ah, tuate in Pasian i neih theih nading, lametna i neih theih nadingin ah Pasian in ah ei adingin lampi hong honsakna a gen nuam hi hang. I simkik nop ah Kolose a lian 3, Kolose a lian 2 a neu 13na simkik nuam leuleu ing ei. Kolose a lian 2 a neu 13na ah. A beisa hunah na mawhna uh hangin kha thu tawh kisai misi na hi uh a, Gentile mi na hih manun thukham nei lote na hi uh hi. Ahi zongin Khrist hangin Pasian in note hong hingsak a, i mawhna khempeuh hong maisak khinta hi. Tua ahih manin ah, ahi hangin Jesu Khrist in ah i mawhna hong maisak bek tham lo in ah, Pa Abraham i thuphate a ngah dingin ah, lametna a nei dingin ah, nang le kei Pasian hehpihna i ngah theih nadingin Pasian in lampi hong honsakna thu a gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah, tua ahih leh hehpihna omzia gen nuam hi hang. Tua teng pen, tua i sim teng pen, thukham nei lote, Lai Siangtho in ah ei Gentile mite pen thukham nei lote, lamet nading nei lote ci-in ah Lai Siangtho sungah a na kiciamteh thu hi a. Tua ahih leh Pasian hehpihna koici dan hiam, Pasian hehpihna i sanna koici dan hiam cih gen nuam ahih manin ah Rom lian 11na na na lem dih vo. A patna pan hi ven, sau deuhdeuh lua in ah, 7 pan 8 ciang khatvei sim phot ding maw, tua ciang khawl ding. 7 pan 8. Rom a lian 11, a neu 7 pan 8. A thu omzia taktak hih bang ahi hi. Israel mi a tamzaw in a hanciam ciam uh ngah lo uh hi. Pasian teel mi tawmkhat bek in ngah uh a, a dangte in Pasian sapna thudon lo uh hi. Tua ahi tho in Pasian in thu a ngaihsun thei lo, khua a phawk thei loin amaute bawl a, amaute in tuni ciang khua pu thei lo, khua za thei loin a om uh hi, ci-in kigelh hi. Tua ciang maw? Tua ahih manin ah Jew mite in khua a phawk theih loh, khua a zak theih loh, khua a muh theih lohna hang pen nang le kei lamet nading a nei lo Gentile mite amau i niza munah hong kiguan theih nading a Pasian vaihawm hi ci-in ah gen nuam lai hi hang. Tua ahih leh i sim kik nop ah a neu 11 pan 12na sim nuam leuleu hang ei. Hehpihna i omzia a gen nuam hi hang ei. Neu 11 pan 12. Jew mite a puk uh ciangin sepai suak ahi uh hiam? Sepai suak lo uh hi. Amaute maw, Gentile mite in hotkhiatna ngah uh hi. Gentile mite in hotkhiatna a ngah pen Jew mite in enna lungsim a neih theih nading uh deihna ahi hi. Jew mite mawhna pen leitung khempeuh thupha ngahna suak a, amau gitloh gam Gentile mite hamphatna suak ahih leh Jew mi khempeuh in hotkhiatna a ngah kim uh ciangin bangzahin hoih kan ding ahi hiam? I sim ciat hang maw, tawh a neu 11na ah Jew mite a pukna uh a hang bang hiam cih leh, nang le kei Gentile mi lamet nading nei lo Pasian hehpihna i ngah theih nadingin ah Pasian in ah amaute a na puksak, amaute mit a na tawsak hi a, amaute a kinial phot ahihnate hih mun sanah bang hiam cih leh hong sim pha ning kei guak in. Jew mite a pukna, Jew mite a puk uh ciangin sepai suak uh ahi hiam? Sepai suak lo uh hi. Amau mawhna hangin Gentile mite in hotkhiatna ngah uh hi. Gentile mite in hotkhiatna a ngahna pen Jew mite en nading lungsim, hong en theih nading vua ei Pasian taisuahna pen Jew mite hong en theih nading na hi zenzen mawk ahi ve. Tua ahih manin ah nang le kei pen i kiphatsak nading maw, gup ngah ing cia au au sa i kiphatsak nading om peuhmah lo. Jew mite a kinialna hanga nang le kei pen a om khinkhian ding Lai Siangtho in a ci. Den ciang simsuk lai ni maw. Tua ahih manin ah Jew mite a kinialna, Jew mite mawhna hangin ah nang le kei Gentile mite Pasian hehpihna i ngahna hang pen tua hang hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua hi leh sim kik nuam ah 15 pan 22 kikal teng sim nuam a ngei. a sisate nangawn a hinkikna hong hita ding hi. Anlum a kipemsa themkhat Pasian biakna piak ciangin anlum buppi zong Pasian aa mah hi pah a, singkung khat zung zong Pasian a kipiak ciangin a hiang khempeuh zong Pasian aa mah ahi hi. A kicing olive kung a hiangte kisatkhia in olive hiangte tawh kipeh. No Gentile-te pen tua gamlak olive hiangte tawh a kibang na hi uh a, Jew mite hamphatna teng a ngahkhawm na hi uh hi. Tua ahih manin satkhia tawh a kibang Jew mite simmawh bawl kha kei un. Note a kisak theih nading a thu om lo hi. Note pen a hiang tawh a kibang lel na hi uh a, note a zungpi a hingsak hi loin a zungpi in note hong hingsak hi zaw hi. Note in eite tawh nadingin a hiangte a kisatkhia ahi hi, na ci nuam kha. Tua pen thuman ahi hi. Amaute in a up lohna hangun a kisatkhia hi a, note in na upna hangun amaute munah a om na hi uh hi. Tua ahih manin kiphatsakna lungsim nei kei unla, lamdangsakna tawh om khikhe zaw un. Pasian in olive hiang ngeite dawm lo ahih leh note zong hong dawm tuan lo ding hi. Hih thu ah Pasian a migit mahmahna le a khauh mahmahna i mu uh hi. A khial mite tungah khauh mahmah a, a migitna a kizop theih nadingin a no paisuak nak uh leh note tungah migi mahmah hi. Ahi zongin na zop paisuak kei uh leh note zong hong kisat. Tua zah i sim tek hi maw taw. Tua ahih manin ah amau pen inn olive kung hiang bangin a kigente hi a, tua amau hiang pen a kisatkhia in ah nang le kei Gentile mi ama omna munah hong kipeh ci-in ah Pasian kammal in gen. Tua ahih manin ah lamdangsakna tawh om khikhe in ah Pasian thu i man ding. Bang hang hiam cih leh hih mun san ah a neu 22na sungah hih thu ah Pasian a migit mahmahna le a khauh mahmahna i mu hi. A khial mite tungah khauh mahmah a, a migitna a kizop paisuak theih nadingin na up paisuak nak uh leh note tungah zong migi mahmah hi. Ahi zongin na zop paisuak kei uh leh note zong hong kisatkhia veve ding. Ahi na, tua ahih cianga Pasian hehpihna i cih pen hun ciang nei hi. Hehpihna ngah ta ci-in ah i ut bangbanga nuntak ding hi zenzen lo a, Pasian sisan tawh hong kileisa ahih manin ah ama thu i man ding. Tua ahih manin ah mi khat a thu mang dingin na kipiak tak ciang tua i sila na hi hi ci hi Lai Siangtho. Sawm lai khat. Tua ahih manin ah nang le kei pen Pasian sisan in hong tatsa ahih manin ah dena i sim ahi Efesa lian 2 neu 8 le 9na sungah hotkhiatna i ngah upna tawh a ngah khin mite pen Efesa lian 2 neu 10na sungah eite omzia ding i ngeina thak ding ci-in ah Pasian kammal in ah gamtat hoih ding hong gen. Tua pen hotkhiatna ngah nading hi nawn lo a, hotkhiatna a ngah khinsa mite, a piangthak khinsa mite in ah gamtat hoih ding a lawp mahmahte na ci lai ve. Tua hi ciah tua bangah a lawp mahmahte dingin ah a kigen nuam hi hang. A neu 25 pan 31 ciang sim leuleu ni. Na theih ding uh ka deih thusim khat om hi. Thei leucin a pil mahmah hi hang, na kici nawn kei pah ding uh hi. Tua thu in Israel mite in a upnop lohna pen a tawntung ding thu hi lo hi. Pasian kiang Gentile mite a paizah ding, Pasian a zot hun ciang dong ding bek ahi hi. Tua hi a, Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin Israel mite khempeuh in hotkhiatna ngah ding uh hi. Lai Siangtho in Zion panin Honpa hong pai ding a, Jacob suan le khakte sunga om gitlohna khempeuh maisak ding hi. Amaute mawhna ka maisak ciangin hih ka thuciamnate ka pia ding, ci-in gen hi. Jew mite in lungdamna thu a up loh Pasian gal ahihna pen no Gentile mite hamphat nading hi a, ahi zongin Pasian teelna tawh kisai-in a pupite uh tungah a thuciamna huhau in Pasian pawlte mah hi lai uh veve uh hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in a teel mite tawh kisai-in a thu dok kik lo hi. No Gentile mite in a beisa hunah Pasian thu na mang kei uh a, ahi zongin Jew mite thuman lohna hangin tu-in Pasian hehpihna ngah na hi. Tua ahih manin amaute thuman lohna hangin note in Pasian hehpihna na ngahna uh pen Jew mite zong Pasian hehpihna a ngah kik theih nading uh ahi. Tua ahih manin ah Jew mite i thu up lohna, thuman lohna hangin ah nang le kei Pasian hehpihna ngah ci-in ah Lai Siangtho tungtawn panin ah tang tampi tak a gen hi hang. Tua ahih ciangin ah gupkhiatna, hotkhiatna, Pasian hehpihna i ngah theih nadingin ah upna kisam hi a, tua upna tawh Pasian hotkhiatna i ngah khit ciang Pasian galkim lai, Pasian lawm. Den a i sim mah bangin ah Kolose lian 2 a neu 14na sungah i hoih lo, i mawhna hong kiciamtehna khempeuh singlamteh tung kilhcipin a beisak ta hi ci. Halleluiah. Kei bang hoihna, hoih lohna gen ni ci leng, no ka mai-ah om teng sang kei pen sia zaw ding hi. Ahi hang tua dan gupkhiatna late, den a i late bang pen ka lungsim hong su mahmah la vive hi-in ah ka khitui luang den hi. Bang hang hiam cih leh kei mahmah kiphawk ka hih manin ah, kei mahmah gina lo lua ka hih manin ah ka gitna lohna teng in ah ka khitui hong luangsak, Pasian hoihna hong musak in ah, tua hangin ah biakpiakna hun sungah ka khitui luang den hi. A luan loh ni, ni khat mahmah zong om lo. Bang hang? Kei le kei hoih kisa lo lua, Pasian mai-ah belpuan sia sang sia zaw ka hih manin ah, tua khempeuh ka hoih lohna, mawhna, kiciamna, ciaptehna khempeuh singlamteh tungah Jesu in a sisan tawh hong tan in ah hong maisak hi cih ka phawk a kipan pen ka khitui luang ngekngek den hi. Tua ahih manin ah note zong tua bangmah dingin hong lamen ing. Tua ahih manin ah Pasian hong hehpihna omzia le thukham nei lote hihnate kilang khin mate. Tua ahih manin ah thukham neite tu-in ah gen nuam hi hang. Man dekdek hang ei. I sim masak dingin ah Roma lian 9 neu 31 pan 32. A nihna Roma lian 10 a neu 3 pan 5. Roma lian 11 a neu 7. Thukham nei mite in bang dia Pasian tawh kipawl thei lo hiam? Roma lian 9 neu 31 pan 32na. Thukham zui, hanciamna pi un a zuih zawh lohna uh hangin Israel mite kipawl thei lo ahi, a bangci thu ahi hiam? Amaute in upna suang loin nasepna suang uh ahi hi. Amaute pen Lai Siangtho in a gen mah bangin puk nading suang a kici tungah a puk kha uh ahi hi. Tua ahih manin ah Jew mite up lohna pen bang hang hiam cih leh, amaute in thukham suangin ah Jesu Khrist pen thukham piapa hi cih um lo. Tua pen nang le kei hehpihna i ngah theih nadinga, amaute in na um zenzen le ei pen hong kinawl khin suak ding suak ve maw? Ei ngaihsutna, kei ngaihsutna ci ni. Tua ahih manin ah amaute san lo up lohna hangin ah nang le kei in ah Pasian hehpihna i ngahna omzia ci-in ah gen nuam hi hang. I sim kik nop ah Roma lian 10 a neu 3 pan 5 ciang. Amaute in Pasian tawh kipawl theih nading lampi man thei loin, amau theihtawmna tawh hanciam kha uh ahih manin, amau tawh a pawl theih nading lampi hun a zui kha lo uh hi. Bang hang hiam cih leh upna a nei mi khempeuh Pasian tawh a kipawl theih nadingin Khrist in thukham a beisak hi. Moses in a laigelhna sungah thukham deihna bangin a gamta zo mi khempeuh a nungta ding hi, ci-in thukham zuihna hangin Pasian tawh kipawl theih nading thu na gen hi. Tua pen bang hiam cih leh Jesu Khrist hong pai ma thu hi a, Pa Pasian in ah Mosi tungtawn panin ah Pasian tawh kipawl kik theih nading, leitung mi, ka mi a cih Jew mite in Pasian a zuat kik theih nadingin ah thukham Mosi tungtawnin a kipia hi a, Mosi in thukham deihna na zuih zawh vua leh Pasian tawh kipawl kik ding ci-in ah Pasian thupiak hi a. Ahi hang amaute in ah Messiah hong pai khin napi in ah Jesu Khrist pen Messiah na sang zo lo, Pasian Tapa na sang zo lo, tua pen nang le kei in ah hehpihna i ngah theih nading omzia hi ci-in ah gen nuam lai hi hang. A lian 11, a neu 7na sim nuam hang ei guai, dena i simsa. Rom a lian 11, a neu 7na. A thu omzia taktak hih bang ahi hi. Israel mi a tamzawte in ah an ciamciam ngah lo uh hi. Pasian teel mi tawm bekin ngah uh a, a dangte in Pasian sapna thudon lo uh hi. Sun thei lo ding, khua phawk lo lamte bawl uh a, tuate in tuni dongin khua phawk thei loin khua za thei lo uh. Tua zah ci ni leh. Tua ahih manin ah amaute khuaphawk theih lohna hangin ah nang le kei, dena i sim ahi, Efesa lian 2 a neu 12na sungah lamet nading nei lo, i mawhna hangin ah Pasian nei lo, Pasian gal kim lai-in ah Pasian ta hehpihna i ngah theih nadingin ah amaute i lungsim mitte kihumsak hi a, amaute i up loh nading mah a kibawl hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua pen hehpihna i ngah theih nadingin ah thukham zuihna tawh, thukham pia Jew mite in thukham zuihna tawh Pasian tawh kipawl theihna ngah zo lo hi ci-in ah Pasian kammal tung mu hi hang. Tu-in ah thulu tawpna ah upna hangin Pasian tawh a kipawl khinsa mite nuntak zia dingte ci-in ah na na gelh ing. Dena i simsa hi, Efesa lian 2 a neu 10na ah, eite hong bawlpa pen, keimah hong sim ning maw, i hun sau pian ahih ciangin ah. Eite hong bawlpa pen Pasian hi a, Jesu Khrist tawh i kipawl khit ciangin Pasian, Jesu Khrist tawh i kipawl ciangin i nuntakna ah gamtat hoih a nei dingin a hong bawl ihi hi. Hih pen eite omzia dingin a na ngaihsut kholhsa ahi hi. Tua ahih manin ah Khrist tawh upna hangin kipawl khin, Pasian tawh upna hangin kilem khin ta ahih manin ah i nuntakna ah gamtat hoih hong kigen ciangin ah zadah nawn loin gamtat hoihna pen Pasian thu i manna hi. Jesu in bang ci? Kei hong itten ka thu zui ding a, kei hong it loten ka thu zui lo ding ci. Kei hong itten ka thu zui ding a, ka Pa tawh amaute kiangah ka om ding hi ci. Tua ahih ciangin thuman ding, thuzuih ding pen gup ngah nading hi nawn lo, Pasian tawh kipawl theih nading hi nawn lo, Pasian tawh kipawl khinsa mite in ah Pasian leisa, Pasian sisan in hong leisa ahih manin ah eite pen ei a hi nawn lo. Tua ahih manin ah Korintu laikhak masa lian 3na sungah bang na ci hiam cih leh, note pumpi nomau neihsasa na hi uh hiam? Pasian Kha Siangtho tenna biakinnpi ahi hi. Tua biakinnpi a susia mipa ken zong ka susia ding a ci kua hiam? Pasian, Pa Pasian. Tua ahih manin ah i pumpi pen sisan tawh hong kileisa ahih manin ah eima deihna bangin gamtat theih hi nawn lo ci-in ah Pasian kammal gen. Tua ahih manin i sim kik nop ah Korintu laikhak masa lian 7. Keiman hong sim ziau ning maw guai, na na ngai vo. Korintu laikhak masa lian 7 a neu 23na ah bang na gen lai hiam cih leh, 23na, note pen Pasian hong leisa na hih man un mite sila suak kei un. Bang hang leisa? Jesu in a singlamteh tungah sisan tawh hong tatsa nang le kei, gupkhiatna a ngah khinsa mite pen Pasian leisa ahih manin ah mite sila va suak lo ding. Tua ahih manin ah mite sila suak lo ding a, hong tan hong leipa i sila i suah theih nadingin ah i nuntakna ah khuavak gamtatna nei ni. Ka sim kik nop ah Rom lian 6 a neu 1 pan 23na diudeu hi ven. Ahi hangin ah tangtang la ning maw, gupkhiatna omzia, Pasian hehpihna omzia. Rom lian 6 a neu 1 pan hong sim ni. Tua ahih leh Pasian hehpihna a liat theih nadingin mawhna bawlbawl ding i hi hiam? Tua bang hi dek lo ding hi. Mawhna thu a si eite in bangci-in mawhna bawl thei nawn ding i hi hiam? Khrist Jesu tawh i kipawl theih nadingin ama sungah kiphum eite pen ama sihna mah ah sikhawm i hih lam thei lo na hi uh hiam? Jesu Khrist sihna ah a sikhawm i hihna thei lo na hi uh hiam? Tua ahih manin a neu 4na ah, i Pa vangliatna tawh sihna panin Khrist a thawhkik mah bangin eite zong nuntakna thak i nuntak theih nadingin tui i kiphum ciangin amah tawh kiphum khawmin a sikhawm i hi. Tui kiphumna pen nekkhop nekna ciang bekin ngaihsun lo ding. Bang hang hiam cih leh Jesu Khrist tawh sihkhopna hi ci-in ah Pasian kammal tung kimu hi. Tua ahih manin ah Jesu Khrist tawh sikhawm, bang a sikhawm? Hih leitung ci le sa deihna ah sikhawm. Bang hang hiam cih leh Jesu in bang ci? Ka nung hong zui nuam mite in ah amau mahmah kinial tawmin singlamteh ni khat halin hong pua hen, a hong zui hen ci het lo. Nisimin a singlamteh puan hong zui ding hi ci. Tua ahih manin ah hih leitung thu ah si ding, ci le sa deihna i nuntaksak leh Galati sungah bang ci? Galati lian 5-na sungah ci le sa deihna na ki-uksak vua leh na si ding uh a, eng Kha Siangtho huhna tawh tua na mawh gamtatnate uh na sihsak vua leh na nungta ding uh hi. Tua ahih manin ah gupkhiatna ngah nading a kigen nawn hi lo a, gupkhiatna i ngah nading pen dena i cih upna hang bek tawh gupkhiatna kingah, tua pen Pasian tawh kipawl kik ta ci-in ah Lai Siangtho in a gen hi. A banah a neu 5-na, bang hang hiam cih leh ama sihna ah sikhawmin pawlkhat i suah leh ama thawhkikna ah zong pawlkhat suakin i thokhawm ding hi. I sihkhop le bek thokhawm kik ding cihna hi maw? Tua ciang leitung thu ah i sih kei leh amah tawh thokhawm lo ding cihna hi pai. A khiatna, a khiat beh nading om nawn kei. A neu 6-na, mawhna khun nuai-ah eite i om lai, i om nawn loh nadingin mawhnopna lungsim teng i sucip a, mawhnopna lungsim teng i sucip a, singlamteh tungah Khrist a sih laitak mahin i ngeina lui teng a sisak khawm i hihna thu i thei hi. Tua ahih manin ah Paul in bang ci hiam cih leh den ciang sim ni in ah, tu laitak ka nuntakna pen kei hang hi nawn lo hi. Ka sunga Khrist hanga a nungta ka hi hi. Tua ahih manin ah i leitung ci le sa deihna, huaiham duhopnate pen nisimin ah i singlamteh puan i zuih ding, Pasian nung i zuih ding pen Pasian hong deih ahi hi. Pulak nuam hi hang. Tua ahih manin ah i ngeina thak ding pen bang ci, leitung deihna teng sisakin ah mawhnopna lungsim teng tuancilin i sihsak tak ciangin ah amah tawh sikhawm hi hang a, amah tawh sikhawm mite amah tawh thokhawm ding ci-in ah Lai Siangtho in ciantakin hong gen hi. A neu 7-na, bang hang hiam cih leh mi khat a sih ciangin mawhna vangliatna panin a suakta ahi hi ci. Mawhna vangliatna pan. Mawhna om thei lai lua e, gupkhiatna i ngah hangin ah kimawh thei lai lua. A hiang bang ci, tua na mawhnate uh na sisak un ci. Lai Siangtho in hong sawl. Kua sisak ding? Kha Siangtho in sisak ding lo. Nangmah man na sisak ding. Bang ci, Pasian in chawi hong pia hi ven, teel theih nading lungsim hong pia hi na. Tua i teel a kul. Nisim a i singlamteh pua Jesu nung i zuih a kul. Tua ahih manin a neu 8-na, ahi zongin Khrist thawhkik tawh i sihkhop leh amah tawh ei zong i thokhawm ding hi, ci-in i um hi. Bang hang hiam cih leh sihna panin Khrist a thawhkiksak khin a, si kik ngei nawn lo ding hi. Ama tungah sihna in vangliatna nei nawn lo ci, nei nawn lo hi ci-in i thei hi. Ama sihna pen mawhna thu tawh kisai sihna hi a, sih kik kik kul loin a kuamah peuh zong khatvei bek a kisi ahi hi. Tua i nuntakna pen Pasian thu tawh kisai a nuntakna hi a, ahi hi. Tua i nuntakna pen Pasian thu tawh kisai a nungta. Leitung thu ah, mawhna thu ah a si ding. Bang hang? Jesu tawh i sihkhop leh amah tawh a mangkhawm ding, amah tawh minthang khawm ding ci ven. Sim suksuk lai ni, a neu 11-na. Tua mah bangin note zong Jesu Khrist tawh kipawlin mawhna thu ah si-in Pasian thu ah a nungta in na kingaihsut ding uh ahi hi. Khiat beh ding om nawn lo maw? Tua 12-na, tua ahih ciangin na pumpi uh deihna na zuih loh nadingun na pumpi uh mawhna na ki-uksak nawn kei ding uh hi. Mawhna ki-uksak thei lai lua mah tawh, ahi na. Tuate pen khiat beh kul nawn lo. Tua ahih manin ah gupkhiatna thu i tel loh manin ah hihte pen kinialnial a ngah. Gupkhiatna, hotkhiatna i cih pen i ngahna pen upna bek tawh i ngah hi. Pasian tawh kipawl theih nading pen sepna hong kal kilkel lo. Thukham zuihna, gamtat hoihna zong kal kilkel lo. Tua i ngah khit ciang Pasian mite suak i hih manin ah Pasian mite pen bang ci, khuavak banga gamta ding. Nungkala lawm Kap Mung i, Pa Kap Mung i sermon-na. Thessalonika masa lian 5 neu 9-na hi maw, ma tanglak. 8-na bang na ci hiam cih leh, eite pen khuamial gamtatna nei sun khuamial mite hi khang ci. Bang hang? Khuamial a cih pen Pasian kammal bang, ci le sa deihna kimakaihsakna. Khuavak gamtatna a nei sun khuavak mite hi ci. Tua ciangin Pasian teel mite in ah Pasian hehna thuak lo ding cih pen, khuamial gamtatna nei mite i hih leh tua pen Pasian hehna thuak ding hi ci-in ah zong behlap nuam lai ing. 13-na, mawhna gamtat nadingin na pumpi nate uh khat beek na zang nawn kei ding uh, na zang nawn kei ding uh hi. Note pen misi hi napi-in a kihing kiksak mite bang na hih manun a hoih in hong zat theih nadingin na pumpi bup uh Pasian tungah na pia zaw ding uh hi. Eite leitung thu ah misi ci-in ah Pasian kammal hong gen hi. Bang hang hiam cih leh upna tawh hotkhiatna ngah khinsa mite pen leitung thu ah, leitung huaiham duhopnate a si ding hi hang a, tua ahih manin ah nisimin i singlamteh i puakna ah ci le sa deihna pen i ultungsak tak ciangin ah Pasian kammal bang ci ei ta? Lenggah zu um lui sungah lenggah zu thak thun lecin bang ci ding? Tam ding. Tua ahih ciangah a lui sungah a thak kithun thei lo. Tua ahih ciangah lungdamna thuthak a umsa mite, Jesu Khrist Gumpa le Honpa sanga a kipawl khinsa mite in ah ngeina thak ding dena i gen ahi Efesa lian 2 neu 10na sungah gamtat hoih, gamtat pha ding. Tua hi kei leh maw, Jesu in to nih sila sem zo ngei kei ni teh ci. Leitung sumna le Pasian na sem khop zo ngei kei ni teh ci. A khat lungkim sa in a khat pen lungkim zo lo ding hi. Tua ahih manin ah lenggah zu um lui sunga a thak thun ding pen, lenggah zu thak thun ding pen Pasian in lem lo hi ci. Bang hang hiam cih leh i nuntak lui tawh i nuntak lai teng Pasian hong piak nuntakna thak pen kinei ngei lo cihna hi. Kinei thei lo, kisia ding. Tua ahih manin ah nuntakna thakah i nuntak theih nading tua bang a kigen nuam hi hang. Note pen thukham sawlna hangin nasem hi loin Pasian hong lah thuhoihte hangin nasem na hih manun mawhna sawlna mangin na gamta nawn kei un. Hihte pen i kigengen ding. Maw taw, Pasian thuhilhte in ah hihte pen i gengen ding. Bang hang? Mawhna gamta nadingin na pumpi uh na pia nawn kei un ci ven. Pasian kammal hong sawl hi ve. Hihte gengen ding, gengen ding. Bang hang? Ei pen upna tawh Pasian tawh kilem kik ta hi ve. Hotkhiatna a ngah khinsa mite hi ve. Ahi na. Tua Jesu na lamdang sepnate kong gen phat sansan dih lo zaw. Hihte pen bel i gengen ding. Maw, tua ciang upna bulpi pen i theihsa bang, Jesu in kei tangin si in ah upna tawh Pasian hong hehpihna hanga hotkhiatna, Pasian galkim lai, Pasian lawm a suak i hih manin ah tua a suak mite i nuntak zia dingte i kigengen ding sang sik a. En a thunep nawi teng. Maw, Jesu in bang ci hiam cih leh thukham hilhsiate, note in tui na dawn ding uh haih napi uh cin ka la uh a nawm palh kha tawh na kibang. Tua ahih manin ah thunep nawite gen lo zaw in ah Pasian deihna banga mihingte nuntak ding pen i kihanthot mahmah ding. Pasian deih thu hi ci-in ah gen nuam hi hang. A neu 15na, eite pen thukham uk hi loin Pasian hehpihna in hong uk ahih manin mawhna i gamta kei ding hi. A neu 16na, mi khatpeuh thu a mang dingin ama khut sungah na kipiak uh ciangin a thu na mante uh sila na hi uh hi. Mawhna na bawl uh leh sihna a thuak ding na hi uh a, thumangin na om uh leh Pasian tawh pawlkhat a suak ding na hi uh hi. Tua ahih manin ah mawhna i bawl leh mawhna sila, mawhna thamanin si, Pasian kammal tung kimu hi. Tua ahih manin ah mawhna bawl nawn lo ding a, ci le sa deihna lungsimte hong gah leh bangci heuhkhia zel ding hi hang. Nisimin ah nidang lai danin ah siampite kisam nawn lo, ei le ei kisik thei hi hang. Ahi hang thuman thutak i theih khit ciang bangci, Hebrew lian 10 a neu 22na hiam aw. Thuman thutak i theih khit ciang mawhna i bawl hamtang lai leh mawhna kisik theih nadingin Jesu Khrist nih veng si lo ding ci hi. Tua ciang kisik i cih pen bawl nawn loh nading thu hi a, i bawl teitei pen den ciang kisik lel ning e cih bang kingah nawn lo cihna hi pah hi. Tua ahih manin ah i sim thute in Topa in ah note lungsim hong honsak hen la, a telsiam le a nuntakpih thei dingin Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. A neu 17na, nidangin sila bangin mawhna thu a mang hi napi-in tu-in note tungah a hong kipia thuhilhna kipte na lungsim khempeuh tawh zui na hih manun Pasian tungah i lungdam mahmah hi. Mawhna vangliatna panin na suakta khin ta uh a, a manin a gamta ding mite na hi ta uh. Mawhna vangliatna pan suakta. Jesu Khrist in hong honkhia khin, mawhna sawlna mangin na nungta nawn kei un ci-in ah Pasian kammal hong gen ngiatngiat hi. A neu 19na, note theihtheih nadingin nisim nuntakna zia tawh hong genteh ka hi hi. Nidang lai-in hoih lohna le gitlohna a gamta dingin na pumpi uh na buppiak mah bangun, tu-in a maan nate a sem dingin na pumpi uh buppiak unla nuntak siangtho nei ta un. Mawhna khut sungah na om laitakun Pasian deihna bang na gamtat ding uh kisam. Jesu Khrist Gumpa le Honpa i san theih ma-in ah Pasian deihna bang i gamtat ding kisam lo. A i san khit ciang, amah tawh i kipawl khit ciang gamtat pha gamtat hoih dingin ah Pasian hong deih hi ci-in ah Pasian kammal tung mu hi hang. A neu 22, 21na, ahi zongin tu hunin gamtat dingin zumhuai na sakte uh Tua hun lai-in na gamtat man un bang thaman ngah na hi uh hiam? Tua na ngah gamtatna thaman uh sihna ahi hi. Tua hun lai a cih ciangin ah Jesu Gumpa le Honpa i san ma hun lai a gamtat pha a i gamtatnate bangmah thaman kingah. 22na, ahi zongin tu-in mawhna bawlnopna panin suakta in Pasian khut sung mi na hi ta uh a, tua thu hangin na ngah uh na pen Pasian adingin a kipia khin nuntakna ahi hi, nuntakna hi a, a tawntung nuntakna tawh kizom ahi hi, ci zen ahi. Amen. A tawntung nuntakna tawh kizom Jesu Khrist hong piak. Tua ahih manin ah tua nuntak tawntungna Paul in Timote kiangah bang na ci hiam cih leh, Timote aw, Pasian hong piak nuntak tawntungna lenkip in aw ci. Khahsuah thei. Bang tawh lenkip uh? Pasian thumanna tawh i lenkip uh. Amen. Pasian thumang lote in khahsuah ding cihna. Tua ahih manin ah Lai Siangtho ah Jesu in ah a nungzui 11te kiangah, na kiging tawntung un aw. Mihing Tapa bang hun ciang pai ding cih thei lo na hih manin na kiging un ci. Kigin pen bang ci? Sia pawlkhatte in bang ci gen hiam cih leh, a piangthaksa om ding ci maw? A piangthak, khatvei i pianthakna pen a kimang paisuak ding hi. Bang hang? Piangthak kikkik cih pen bang ci? Mihing zia hi ve. Kha zia lo. A piangthak mite pen bang ci ding? A tawntung a kimang paisuak ding ven. Ahi na, Jesu Khrist hong gupkhiatna thu pen bang ci? Dena Eden huan pana mawhna, thupiak man lohna hanga, thupalsatna hanga, mi khat hanga mawhna hong om pen sung pan ei suakta in ah, Kolose lian 2 a neu 14na sungah i mawhna a hoih lo a kiciaptehna khempeuh Jesu in singlamteh tawh kilhcip in beisak. Tua ahih manin ah mawhna nei lo sa om ding cihna hi ve. Jesu Khrist hong pai ma. Bang hang hiam cih leh Matthai lian 25na sungah nungak a pil nga le a hai ngate, a kiging nungakte mopipa tawh, motalpa tawh lutkhawmin nuamsa uh. A kiging lo nungak a hai ngate ahih leh bang ci? Pualam khuamialna lakah a gawin kap uh. Tua ahih manin ah hihte i gen tak ciangin ah i nuntakna ah Jesu lim le mel a sun ding. Paul in ah taikawm ah a kisim laimal na bang un ci. I nasepna, i hihna khempeuh ah mite in hih pa tapidaw mah hiam hong cih ding pen bel kisam mahmah hi. Ei pen tua hi lo in ah ei angsung ding bek tawh buai mah tawh. Tua ahih ciangin ah tapidaw mi i cih pen a thutang ding, a thuman ding, mite a deihsak ding, eite ading bek a nungta ding zenzen lo, mi tampi takte ading a nungta ding. Bang hang hiam? Jesu a sun ding. Jesu in bang ci? Kei ading bek a hong pai lo, mite ading a hong pai hi ing ci. Tua ahih manin i nuntakna pen bang ci? Jesu in an kamtang tawh gente. An kamtang pen bang ci? An kamtang pen a ci neu mahmah in ah, hong po tak ciang kung lianpi hong suak hi ci. Tua kung tungah vasate in bu hong tom thei ci. Tua ahih manin ah na nuntakna, ka nuntakna pen mite adinga thupha i hih ding, mite adinga etteh takcing thupha i hih ding, tua pen kihanthawn nuam hi hang. Tua ahih manin ah tapidaw, a mi khan tapidaw hi lo ding hang a, Pasian kammal tawh a kituak a lametna, khamuanna nei ding hong deihsak ngiat ka hi hi. Tua ahih manin ah gupkhiatna, hotkhiatna thu tel hang a, gupkhiat hotkhiatna pen upna hanga i ngah hi a. Tua ahih cianga tua i ngah khit ciang Pasian in hong piak nuntak tawntungna pen ama thumanna tawh letkip a kul ci-in ah gen nuam hi hang. Ka tawpna lamah, tua Rom a lian 10, Rom a lian 6na, a tawpna sim nawn kei ning in ah, Galatia lian 2 a neu 20na hong sim lai ni, tua le Galatia lian 6 a neu 14na tawh beisak ni maw? Nai lang. Galatia lian 2 a neu 20na sungah Paul in bang na gen hiam cih leh, tua ahih manin tuhuna ka nuntakna zia pen kei hang hi nawn loin ka sungah a hong om Khrist hang ahi hi. Tua hi a, keimah hong itin keimah adingin a nuntakna a hong pia Pasian Tapa ka muanna tawh tu laitakin a nungta ka hi hi. A si thei dingin Topa thupha. Tu laitaka i nuntakna pen ci le sa deihna tawh nungta hi lo in ah, Jesu Khrist hanga, maw taw, dena i gen ahi, Korintu laikhak masa lian 3na sungah, note pumpi pen nomau neihsa hi lo hi. Kha Siangtho tenna, tua Kha Siangtho tenna biakinn pia ahih manin ah a siangtho ding hi ci-in ah gen nuam hi hang. Ka tawpna dingin ah Galatia lian 6 a neu 14na sim nuam ing ei. Tua tawh tawp ni maw? 14na ah, ahi zongin keimah in ahih leh singlamteh tungah i Topa Jesu a sihna thu bek ka kisialhpih ding hi. Bang hang hiam cih leh singlamteh tungah ama sihna hangin kei adingin hih leitung thute misi banga, kei zong leitung thu ah misi mah ka bang hi, a ci thei kim dinah i genkhiat malte, gupkhiat hotkhiatna thu, Pasian hong hehpihna thu omzia, thukham nei lote hihna le thukham neite inah a thukham uh suanginah Pasian sial lampi upna a lampite a totkhak lohna hanginah nang le kei Gentile mi Pasian huang sungah tung thei hi hang a, tua Pasian huang sungah tungsa mite pen Pasian i thu a mang ding, Pasian deihna bang a nungta ding, mi piangthak i cihte pen Pasian deihna banga a nungta ding le kha khentel theihna, thuman thutak theihnate Topan a thakin hong guan ta hen. Nakpi takin lungdam ei, Topan thupha hong pia hen aw.